Oo nga pala, oh. May manok sa taas. May manok. Ang maka-action daan, lalabas dyan. Ayun, ay. Adi karayan na eh. Ilog. Papuno yun namin yung sako namin sa ano, Gayubano mo, Edwin, ah. Gayubano. Ay, kalabaw. Avocado? Ayan, kunin natin lahat yan. Ay, may ano pa, oh, suha, oh. May suka manong, oh, suha. Oh, kunin natin lahat yan. Pag uwi ko sa Manila. Apa jay, ato di balay ko leo. Ah. Ato di balay ko. Oh, dakal mo gaya, malaki lang pala yung bahay mo. Hey, kalapulang ata. Oh, kanino kalabaw yan? Ay, alagi tungkol. Wow. Ah, eksay yan. Atate, di ba natin ko lang. Ato ni burasin tin na dalan. Oh. Pag-harvest natin lahat yan. Oh, kita me, matay oh. Oh, kunin natin yan. Oh. Ha? Oy. Da kamasarap ang la. Ayan, mahinog na, oh. Oh. Iko to pin apa adi kita mabalnetan. Oh, kunin natin na yan. Oh, lahat yan. Makwa. Saka yun, oh. Suha. Oh, nagado avocado ni. Oh. Nagado-avocado kami. Oh. Alay, may avocado yo, ah. Matay mula kami, sumuta kanya da. Maluti misal daw ya, tag mula kami. Oh, wait. Walasang nagay ka to drag. Ah. Rupa natin ng ambet. Oh. Apa? Oh, digigini oh. Oh, nagado ni, oh. Oh, ang dami, oh. Sawa kayo, oh, nagado ni, nagado ni. Oh. So, Dami niyan. Pag uwi natin yan sa Maynila. Akit pa tayo sa bahay mo? Agala-agala kami tabukado, ah. Wan, sota, saka dilokban. ah, nagado ni, digigini oh. Nagado pa di banda dyan, nagado. Di banda dyan di pat siguro. Ala. Ah, dilokban, alaan tayo lokban. Hanga lang tayo lukban. Ala ka dilokban. Oh, sarap ng tubig. Oy, yung parang daming itik ko. Yung ano pato, oh. Oh. Ayun, oh, may puti pa doon, malaki. Ay pata ta manok. Ay, di ni pato ne. Di ko aja pato ya. Oh, oh. Nakita niyo pato di. Pagpaparty nyo na lahat yan. Sumakingan kan mo banjo. Kasi. Yung sana yasawa natin na ipadun niyo ko. Patay tayo. Tayo tayo dyan. Bari. Kita ka mo lamang pulutan ng kawayo. Pero no alaga tayo kasi na. Oh, ginutan na yung madi na. Nagadula mo. Gusto niya daw pag pinagkinatay, hindi nakikita. Bari ako. Tabi-tabi po. Picture lang. Dati tara ko dyan.